puisque tu fus si grand, puisque tu fus si doux que de vouloir mourir, jeune homme, amant, époux, qu'à jamais l'aube en ta nuit vienne. Dors, ô mes douloureux et sombres bien-aimés, dormez le chaste hymen du sépulcre. Mères en deuil, vos cris là-haut sont entendus. Dieu qui tient dans sa main tous les oiseaux perdus, parfois au même nid, rend la même colombe. Ô mère, le berceau communique à la tombe. L'éternité contient plus d'un divin secret. Puisque tu fus si grand, puisque tu fus si doux que de vouloir mourir, jeune homme, amant, époux, qu'à jamais l'aube en ta nuit brille, et à jamais sur toi l'ombre de Dieu penchée. Sois béni sous cette pierre où te voilà couché. Dors, mon fils, auprès de ma fille. Sois béni. Que la brise, que l'oiseau des bois, passant mystérieux, de leur plus douce voix, te parle dans ta maison sombre. Que la source te pleure avec sa goutte d'eau. Que le fraiseron se glisse en ton tombeau comme une caresse de l'ombre. Oh, s'immoler, sortir avec l'ange qui sort, suivre ce qu'on aima dans l'horreur de la mort, dans le sépulcre ou sur les claies, donner sa vie, son sang et ses illusions. Jésus baise en pleurant ses saintes actions avec les lèvres de ses plaies. Puisque tu fus si grand, puisque tu fus si doux que de vouloir mourir, jeune homme, amant, époux, qu'à jamais l'aube en ta nuit brille, et à jamais sur toi l'ombre de Dieu penchée. Sois béni sous cette pierre où te voilà couché. Dors, mon fils, auprès de ma fille. Sois béni. Rien n'égale ici-bas, rien n'atteint sous les cieux ces héros doucement, saignants et radieux, amours qui n'ont que toi pour règle. Le génie à l'œil fixe au vaste élan vainqueur, lui-même est dépassé par ses essors du cœur. L'ange vole plus haut que l'aigle. Dors. Oh, mes douloureux et sombres bien-aimés, dormez, le chaste hymen du sépulcre, dormez au bruit du flot qui gronde, tandis que l'homme souffre et que le vent lointain chasse les noirs vivants à travers le destin, et les marins à travers l'onde, ou plutôt, car la mort n'est pas un lourd sommeil. Envolez-vous tous deux dans l'abîme vermeil, dans les profonds gouffres de joie, où le juste qui meurt semble un soleil levant, où la morte au front pâle est comme un lys vivant, où l'ange frissonnant flamboie. Fuyez, mes doux oiseaux, évadez-vous tous deux, loin de notre nuit froide et loin du mal hideux. Franchissez les terres d'un coup d'aile, volez loin de ce monde, âpre hiver sans clarté, vers cette radieuse et bleue éternité, où l'âme humaine est l'hirondelle. Ô chers êtres absents, on ne vous verra plus marcher au vert penchant des coteaux chevelus, disant tout bas de douces choses. Dans le mois des chansons, des muses et des lilas, vous n'irez plus semant des sourires, hélas, vous n'irez plus cueillant des roses. On ne vous verra plus dans ces sentiers joyeux, errer. Et comme si vous évitiez les yeux de l'horizon vaste et superbe, cherchez l'obscur asile et le taillis profond où
passent des rayons qui tremblent et qui font des taches de soleil sur eux. Allez, les esprits durs accroître la tribune. De cette coupe amère où vous n'avez pas bu, hélas, nous vous dirons le reste. Et pendant que nous pleurons de sanglots abreuvés, vous, heureux, enivrés de vous-même, vivez dans l'éblouissement. Vivez, aimez, ayez les bonheurs infinis. Oh, les anges pensifs, bénissants et bénis, savent seuls, sous les sacrés voiles, ce qu'il entre d'extase, d'ombre, de ciel bleu, dans l'éternel baiser de deux âmes, que Dieu tout à coup change en deux étoiles. Elle avait pris ce pli dans son âge enfantin de venir dans ma chambre un peu chaque matin. Je l'attendais, ainsi qu'un rayon qu'on espère. Elle entrait et disait bonjour. Je prenais mes livres, s'asseyait sur mon lit et rangeait mes papiers. Et puis soudain, il s'en allait comme un oiseau qui part. Alors je reprenais la tête un peu moins lasse, mon œuvre interrompue. Et tout en écrivant parmi les manuscrits, je rencontrais souvent quelques arabesques folles qu'elle avait tracées, maintes pages blanches entre ses mains froissées, où je ne sais comment venaient les plus. Elle aimait Dieu, les fleurs, les astres, les prés verts. C'était un esprit avant d'être une femme. Son regard reflétait la clarté de son âme. Elle me consultait surtout à tout moment. Oh, que des soirs d'hiver radieux et charmants passaient à raisonner langue, histoire, grammaire. Quatre amis causant au coin du feu. J'appelais cette vie être content de tout. Dire qu'elle est morte. Que Dieu m'assiste. Je n'étais jamais gai quand je la sentais triste. J'étais morne au milieu du bal le plus joyeux. Si j'avais, en partant, vu quelque ombre